pehẽnguekuéra, mba'eichajoaitépa hína peime porãmbánteva. Ha oiméramo pereko algún quebranto, algún jepy'apy ko árape, ha'ese ndéve que cada día ñembo'eha avei nderehe ikatu hag̃uáicha nesostenemi avei la ñande Creador en esta lucha. Heta mba'asy ñahendu, heta ñane hénte ñanderejáma avei inclusive. Así que iporã ñañemoĩ Ñandejára pópe ko árape ikatu hag̃uáicha ha'e okuida ñanderehe. Ijehovasa rupi jajesape'a ko árape ha ñaime ko'ápe jajepy'amongetami hag̃ua ko iñe'ẽ porãite. Ko San Lucas capítulo 8 versículo 51 y 52 pengo omombe'u ñandéve péicha. Og̃uahẽvo upe hógape, pépe omombe'u ñandéve Jesús og̃uahẽvo guare la Jairo rógape, ndohejái avave oike hendive, Pedro, Santiago ha Juánpe añónte, ha pe mitãkuña sy ha itúvape. Opavave hasẽjoa ha ojahe'o hikuái hese. Jesús katu he'i ichupekuéra, Ani penerasẽ, pe mitã kuña nomanói, okénte hína. Mba'éiko Jesús la nomoingéi la tánta multitúpe la pe kotýpe? Pórke la hénte ojerovia'ỹ apytépe Ñandejára omba'apo asy. Ha ñande la impedimento heta vése ñande ñandejeroviapeteĩ rupi ha'e ndikatúi ojapo mba'eve. Ha upépe oĩ hénte heta ojeburla, upépe oike Pedro, Santiago, Juan ha oike pe sy ha túa. Ha de alguna manera Jesús entre seis oike hikuái. Ha sietehápe mitãkuña oĩva pe tupápe omanóma hína. Ha ko'ág̃a Jesús he'i chupekuéra, Ko mitãngo nomanói, ha'éngo okénte hína. Ha ndéngo reikuaa, nde ha che jaikuaa la okévape ikatu ñañatõi ha ñamombáy. Ha Jesús resa renondépe, la ifamília omanóva, upéva okénte. Upéva ñande ñanemandu'a va'erã. Ha la okévango pe omanóva añetetehápe opu'ã jeýta hína, péro ha'e opáyvo máre la omañáta hína. Péva Jesús rova la ohecháta hína. ¿Por qué? Porque Jesús he'i ñandéve ha'e ha'eha la resurrección y la vida. Ha ñamanóramo jepe la ñande jeroviápe la ijyke rehe, ñapu'ã jeýta con toda seguridad. Péva ha'e opromete, así que péva jagueroviakuaa. Ha upéicha he'i ñande la iñe'ẽme, así que che angirũ, ejeroviákena nde. Aníke inatei la nde ne confianza oryrýi ndehegui. Eñemoĩnte Ñandejára pópe ojevulamíramo jepe nderehe la gente, nde ekonfia ke ha'e oguerutaha la ne familia ha nde rogapýpe la salvación. Ko'ã ko mba'e nemandu'a ikatu hag̃uáicha rehasa asy jave nde reko en cuenta. Jesús oĩ en el control de todo. Ha ha'e oĩvo en el control ñag̃uahẽta katuetei a puerto seguro. Che pojopy ha che añuã ndéve g̃uarã ha ko árape Ñandejára tanderovasa. Terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.